Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! İşte Aqmescitte endi saat yigirmini 50 daqqa keçe ve efirde Ramazan bereketi programması ATR telekanalı ve Al RTV telekanalınıñ efirinde Ramazan ayı devamında er aqşam biz beraberliktemiz ve iftarlarnı bütün cemaatımıznen beraber qarşılamaqtamız. Sayğılı dostlar, bugün bizler endi on sekizinci iftarnı qarşılaymız ve ne qayd ete bilemiz, bugün Aqmescitte saat doquznı 35 daqqa keçkende ezan oqulacaq ve böyleliknen bizler endi on sekizinci iftarnı başlap, on doquzıncı aqşamnı qarşılacaqtırmız ve on doquzıncı künge oraza almağa niyet etecektirmiz. Allah Teala cümlemizge bu qalğan 20, 21, 22 künlerimizni de orazanen keçirmege yardımcı olsun. Kerçekten de böyle baqqanda pek az vaqıt qaldı, sayğılı dostlar, ve bu qalğan künlerniñ qıymetini añlap, Allah cümlemizge bu künlerde daa çoq hayırlı işler ve maqsatlarımızğa köre areket yapmağa Nasip eylesin. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız devamında bizler kene de Qurandan saylanılğan bir ayetten onıñ etrafında fikir yürsetecekmiz ve onnen qonuşacaqmız kibi olacaqmız. Ve sayğılı dostlar, bugün bizler Aqmescit rayonındaki Bulğanaq köyünden canlı bağ quracamız, o yerde cemaatnen iftar keçirilecek ve şimdiki vaqıtta o yerde bizim çekim taqımımız çalışa, bilgenimiz kibi, o yerde medrese de bar ve olar endi medreseni ziyaret ettiler. Keliñiz, baqayıq, kimlernen olar körüşken ekenler, kimler bar olarnıñ etrafında ve nasıl müitte bulunalar. Selâm aleyküm, Zemine Yusufova bugün bizde. Selâm aleyküm, Zemine, nasılsıñız, neler bar sizde? Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! İbraim bey, studiya, bugün biz Aqmescit civarında yerleşken Bulğanaq köyüne keldik. Köy bizni güzel avanen qarşıladı. Köy kirişinde Bulğanaq degen abide ve on sekizinci mayıs qurbanları abidesi bar. Olar yerli cemaatnıñ teşebbüsi ile maddiy destegi ile quruldı. Köyniñ temeli ise 1810 senesi alman koloniyası kibi qoyuldı. O, Bulğanaq özeninde qurulğandır, 1945 senesi ise diger qırımtatar köy ve şeerleri kibi Bulğanaqnıñ da adı deñiştirildi ve o Kolçugino olaraq bellidir. Soñki malümatlarğa köre, köyde dört yarım biñ insan yaşay, olarnıñ 30 fayızı qırımtatarlardır. Qırımtatarlarnıñ sayısı çoq büyük olmasa da, insanlarnıñ milliy ve diniy Yönelişlerinde inkişaf etmesi içün güzel şaraitler yaratılğan. Mında milliy mektep ve medrese bardır. Mektep şimdi raatlıqta olsa da, medrese ep çalışmaqta ve biz medresege tamam ders vaqtında keldik. Medrese 2002 senesi Ukrainada ilk hafizler medresesi olaraq Davidovka köyünde açıldı ve bu seneniñ martında Bulğanaqqa keçti. Talebeler dinimizniñ inceliklerini seve-seve ögreneler. Yaz vaqtında ise medresege talebelerden ğayrı köyniñ balaları da kele. Medresede şimdi müdir muavini olıp çalışqan Ayder bey medreseniñ mezunıdır. Ayder bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ayder bey, Ramazan ayıñız nasıl keçe? Allağa şükürler olsun, yahşı keçe. Eftarlar keçirile köyümizde, camide, em de bizde, medresede. Yani Ramazan müiti kerçekten de duyula. E, elbette. Balaçıqlar nasıl davranalar? Yahşı, em büyükleri, em de yıfaq balalar oraza tutalar, tırışalar tutmağa. Ve medrese aqqında qısqadan tarif etiñiz, ne qadar bala oquy sizde? Bugünki künde bizde 20 bala. Oquy. Em de odan ğayrı yıfaq balaçıqlar kele, mına yaz tatilinde Quran kursı bizde ötkerile. Yani yaz vaqıtı devamında sizge köyniñ balaçıqları da kelmekte. Ve medreseniñ talebeleri ve mezunları nenen oğraşalar? Talebeleri mına üç yıl devamında bizde oquylar. Mezunları soñ yahşı bitirgen balalar, biz olarnıñ Da devam etme, oquşını devam etme yollaymız başqa ükümetlerge. Misal olaraq, mına Yemende oquylar balalarımız. Bu sene olacaqmı? Bu sene olacaqmı, yoqmı aytıp olamayım, amma yollay edik başqa seneleri. Mezunlarımız, mına eki mezun mında bizde ocalıq ete, daa imamlıq eteler balalar. Öyle çalışalar. Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, bundan da ğayrı, şimdi de bu medreseniñ ğayet istidatlı balaçıqları bar. Mına, misal içün, bir yarım yıl içinde Qorannıñ yarısını endi ögrengen İlkin. Selâm aleyküm, İlkin. Selâm aleyküm. İlkin, ты выучил Quran за полтора года, ну, половину Qurana. Rasskажи, в çöm uspeh? Ну, успех в том, что, во-первых, ну, нужно поставить себе цель и не расслабляться. И нужно и большое усердие. Бывало до такого, то, что ну, я сидел и учил Коран по 8, по 9 часов уделял этому в день. Ну, и потом ты ощущаешь эту, эту этот успех, когда ты заканчиваешь пол Корана. Если, например, ребята уходят играть в футбол или что-то еще, ты можешь остаться и почитать Коран. И так потихоньку ты достигаешь таких успехов. То есть главное это усердие? Главное усердие, и если у тебя какие-то сложности, а сложности они во всем бывают, и нужно по-любому продолжать дальше. И, и молиться Аллаху, чтобы он помог тебе. А со скольки лет ты уже учишь? Я учу с 12 лет, с 1, ну, с 12 лет я учу, мне уже 14 лет. Я вот, иншалла, в летом должен закончить весь Коран. И тем более Рамадан, э, Рамазан, э, в Рамазане это месяц Корана, как все знают, и нужно более усердие придавать, так как э, 11 месяц человек отдыхает, а этот месяц он может э, немножко постараться, немножко не поспать, там не поиграть, но все равно больше почитать Коран. İlkin çoq sağ ol. Sayğılı teleseyirciler, biz ise şimdi bütün balaçıqlarnen beraber endi camige yol alacamız, çünki tezden endi iftar vaqtı ve bütün iftar yemekleri azırlana ve balaçıqlar aqşam namazını qılıp, iftarlarını aynı anda bizim taqımımız ve elbette sayğılı teleseyircilerimiz siz ile beraberlikte biz anda keçirecemiz. Biz ile beraberlikte oluñız. Şimdi ise sözni studiyamızğa beremiz. Zemine, kerçekten körgenimiz kibi, pek meraqlı insanlarnen öyle tanış oldı, mubarek insanlar ayta bilemiz. Yani bir yarım yıl içinde Qurannıñ yarısını, üç yüzden ziyade saifeni ezberlemek, bu, elbette ki, Allahtan bahşış etilgen büyük bir nimettir ve işte böyle nimetke nail olğan insanlarnen körüştik. Bizler de olarnen tanış olğan kibi oldıq ve, qısmet olsa, bir qaç daqiqadan soñ kene de Bulğanaqnen bağlanacamız ve o yerdeki iftarğa endi keçermiz. Kene de Zemirge söz berermiz. Sayğılı dostlar, şimdi ise keliñiz, kendilerimiz de Quran-ı Kerimge birazcıq çoqça diqqat ayırayıq. Ve bilgenimiz kibi, Ramazan ayında Qurannıñ ayetleri nazil olunıp başlanğan ediler. Ve bizler, añlaşqanımız kibi, er kün Qurannıñ bir qısımından, yani 20 saifesinden bir ayetni saylaymız ve onıñ aqqında tüşünemiz. Keliñiz, Ridvan ocamız bugün bizler içün nasıl ayetni saylağanını ondan ögreneyik ve onen beraberlikte fikir yürseteyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lil mu'minine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucehum. Zalike ezkâ lehum. İnnallâhe habîrun bimâ yasnaûn. Sadakallâhu'l azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz on sekizinci cüzke keldik. Oquduğım ayet-i kerime Nur suresiniñ otuzıncı ayetidir. Yüce Mevlâmız oquduğım ayet-i kerimede bizlerge şöyle buyurmaqtadır, Qul lil mu'minine, mümin kimselerge ayt, ey, Muhammed, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemge hitap, yeğuddu min ebsarihim, öz közlerini qorçalasınlar, ve yahfazu furucehum, namuslarını da qorçalasınlar, diqqat etsinler, zalike ezkâ lehum, bu olar içün daa yahşıdır, daa temizdir, böyle yapsalar, İnnallâhe habirun bimâ yasnaûn, Allahu Tealâ mutlaqa olarıñ yaptığı işlerden haberdardır. Yüce Mevlâmız oqudığımız bu ayet-i kerimede müminlerge, müslüman olğan kimselerge közlerine ve namuslarına diqqat etmelerini tavsiye etmektedir. Mında Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bir dane hadisi pek büyük önem arz etmektedir. Birincisi, Ali radıyallahu anh Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemge kelip, Ya Resulallah, men istemeden bir haramğa baqsam, bir haramnı körsem, ne yapmam kerek dep sordığı vaqıt, Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Ey Ali radıyallahu anh, közlerini o haramdan çevir, baqma. Ya da tibge baq, yerge baq, dep oğa tavsiye etkenlerdir. Başqa bir hadiste de, Ey, Ali, közler de haram işlerler, közler de zina yapardır, olarıñ zinası haramğa baqmaqtır, dep buyurmaqtadır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge müjde bergenler ve böyle ayttılar, Eger adam eki şeyge diqqat etecegini söz berse, o eki şeyge diqqat etse, men oğa cennetke kirecegini söz bererim, oğa onıñ müjdesini bererim, dep buyurdılar. Birincisi, ayttığı sözler. Eger ayttığı sözlerine diqqat etse, tiline diqqat etse, o adam içün, inşallah, cennet bardır. Çünki adamların çoğı ayttığı sözlerge diqqat etmeyip, birisiniñ canını ağırtıp, birisine bir yaramay söz aytıp, böyleliknen qul haqqına kireler ve bu qul aqqı sebebinen ceennemge tüşeler. Ve ekincisi de, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, namus dedigimiz şey, O eki bacağınıñ arasında, eki ayağınıñ arasında olğan şeyge, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, diqqat etse, men oğa cennetni inşallah kirecegine, cennetke kirecegine müjdelerim. Böyleliknen, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge tilimizge ve namusımızğa diqqat etmemizni tavsiye ettiler ve ikmetli bir sözde bizim alimlerimiz böyle ayttılar, Adam bir sözni aytmadan evel o sözniñ sultanıdır, amma sözni aytqan soñ o söz onıñ sultanı ola ve o sözge köre endi adamlar onı değerlendirecekler. Allahu Teala bizni ikmetli ve güzel sözler aytqan qullarnıñ arasında eylesin ve yaramay, fuhuş, adamların canını ve yüregini ağırtacaq bir sözlerden uzaq tutsın. Allahu Teala inşallah bizlerni Aqıllı ve, inşallah, tüşünip söz etken qulları arasında eylesin. İşte, bizler endi on sekizinci cüzni keçtik, yani Qurannıñ 30 qısımından on sekizincisini oqudıq ve o yerden bizge sayğılı Ridvan ocamız Nur sureden bir ayet sayladı. Kerçekten de Nur suresinen tanış olsaq, o yerde musulmannıñ ırısı ve namusınen bağlı, umumen edebi ve ahlâqınen bağlı çeşit saalarda cevaplarnı köre bilemiz ve bu ayette, meselâ, insannıñ közlerine ve tiline diqqatlı diqqat ayırmaq kerek olğanı buyurılmaqtadır ve hususan daa çoqça közge. Çünki kerçekten de insannıñ içinde de bir nur bardır ve bu nurnı belkim de onıñ közlerinden köre bilemiz ve bizler kendi kendilimizge diqqatlı olmasaq, yani közlerimizge diqqat ayırmasaq, Elbette ki, belkim de bu nurumız birazcıq sönmek de mümkün. Alla cümlemizni, em közlerimizni, em tillerimizni, yüzlerimizni, bütün yapqan areketlerimizni nurlu eylesin. Ve, sayğılı dostlar, yani aytqan sözlerimizge de diqqatlı olayıq, atqan baqışlarımızğa da, yapqan adımlarımızğa da, er bir areketimizge diqqatlı olsaq, inşalla, Allah Teala bizim böyle diqqatlı olğanımıznı körip, Kendi kendisi de bizni qorçalacaqtır ve çeşit türlü yaramay şeylerden bizlerni qorçalar. Sayğılı dostlar, işte endi iftar vaqtı yaqınlaşa ve sofralarıñızğa yemeklerni donatıp başlağandırsıñız. Endi böyle ümüttem, bizim soframızda daima olğanı kibi şerbet tatlılıqları bar ve bilgenimiz kibi eñ tatlı Rahat luqumlar ve türk baqlavaları bizim soframıznı yaraştıra ve bizler orazalarımıznı, iftarlarımıznı tatlı şeylernen açmağa tırışamız. Sizge de aynı şeyni tevsiye etemiz ve bundan daa ziyadesi, biri-biriñiznen de paylaşmağa unutmañız. Yani Ramazan ayında biri-birimiznen yahşı şeylernen paylaşsaq, elbette ki, bu Ramazanımıznıñ coşqusını daa çoqça, daa ziyadece yapacaqtır, sayğılı dostlar. Ve böyle faydalı yemekler aqqında söz eter ekenmiz, Hatırlatayım, bizim mahsus rubrikamız bar, farqlı, lâkin aynı zamanda sade şeyler aqqında söz yürsetemiz ve olarnı yemekke qoşsaq ya da sade kendisini qullansaq, inşallah, sağlığımızğa şifa olur, degen ümüttemiz. Ve keliñiz, bugün nevbetteki böyle faydalı şeyge diqqat ayırayıq, ümmetimiz sağlam olsun ve ne olğanını keliñiz, bizim mühbirlerimizden bileyik. Evel-ezelden zeytun teregi mertlik ve ikmet timsali sayılğan. Quran-ı Kerimde de onıñ adı defalarca añılıp keçe. Zeytun bağçaları daa çoqusı Aq deñiz memleketlerinde olğan. Bu tereklerniñ arasında bir-eki biñ yaşlı soyları da bar. Künümizde zeytunnı İspaniya, Afrika, Amerika, Azerbaycan, Qırım yalı boyunda ve diger yerlerde östüreler. Belli ki, zeytun meyvası yeşil, qırmızı ve qara ola. Olarnıñ renki cıyılğan vaqıtınen bağlı. Birinci qısmı meyvalar da yeşil olğanda cıyıla, qalğanları ise qızarıp pişken soñ. Zeytunnıñ faydalı hususiyetlerini ecdatlarımız çoqtan bilgen ve yaşayışnıñ er bir saasında işletkenler. Zeytunnıñ besleyici qıymeti pek yüksektir. Onıñ terkibinde çeşit türlü maddeler bar. Olardan bu suv, tselüloza. Pektin maddeler, başqa diger maddeler, vitaminler, olardan vitamin C, vitamin E, B gruppası vitamin, çoq minerallar, natriy, kaliy, kaltsiy ve digerleri. Zeytunnı quru özüni konservatsiya şeklinde ve yağ kibi işletmek mümkün. Onıñ meyvaları terkibinde olğan faydalı maddeler immunitetimizniñ qaviyleştirilmesine yardımcı ola. Zayıf körgen insanlarnıñ közlerine de pek faydalıdır. Zeytun çoq hastalıqlardan yardım ete. Olarnıñ içinden bu aşqazan ve içeklerge faydalıdır. Çünki zeytunnıñ içine tselüloza ve pektin maddeler kire. Ondan ğayrı, zeytun kemik ve sustav sistemasına tesir ete. Çünki bu zeytun, zeytun içinde kaltsiy ve diger minerallar kire. Bilgenimiz kibi, kaltsiy bizim kemiklerimizge ve sustavlarımızğa pek faydalıdır. Öz faydalı hususiyetlerinen belli olğan zeytun yağı qızarıp pişken meyvalardan yapıla. Zamanımızda bu ğayet populâr bir yağdır. Onı aşqa, salatalarğa qoşmağa pek faydalıdır. Zeytun yağı işletilse, o, damarlarğa ve yürekke pek faydalıdır. Çünki zeytun yağı zararlı holesterinniñ seviyesini azlaştıra. Bundan ğayrı, zeytun yağı kosmetologiya saasında keniş işletile. Zeytun saçımızğa ve terimizge pek faydalıdır, çünki onıñ içinde vitamin, vitaminler bar, olardan E vitamini, bilgenimiz kibi, vitamin E saçlarğa ve terge pek faydalı bir şey. Qırımda tükânlarnıñ dolaplarında ekseriyetle tuzlanğan zeytun körmek mümkün. Amma ekimler aytqanlarına köre, bu soy konservatsiya terkibinde olğan tuz, Sağlığımız içün zararlıdır, onıñ içün böyle şekilde zeytunnı pek çoq aşamağa mümkün degil. Böyleliknen, zeytunnıñ faydalı hususiyetlerinen faydalanmağa isteseñiz, künde eki-üç danesini aşamağa kereksiñiz. Zeytun ve onıñ yağını işletken insan özüni sağlam ve ğayretli is eter. Zeytun Quranda añılğanını hatırlap, onı belki de sofralarımızğa qoysaq ve bir-birimiznen paylaşsaq, onıñ lezeti de bam-başqa olacaqtır. Ve misal içün, bizler bugün endi Nur suresine diqqat ayırğan edik. Nur suresinden Ridvan ocamız bizge bir ayet sayladı ve şunı da qayd ete bilemiz, Nur suresinde de zeytun añılmaqta ve o yerde zeytundan çıqqan böyle yarıqlar aqqında aytıla, yani zeytun yağından bazı vaqıtları olarnı, onı çıraq yerine de qullana ediler ve Bu yerde de bizler zeytunnıñ faydasını köremiz. Cümlemizden Allah Taalâ razı olsun ve böyle Quranda añılğan yemeklernen de bizlerni bereketli etsin bizim sofralarımıznı ve bizlerni şifalandırsın. Alla cümlemizge hayırlı bereketler nasip eylesin ve bu Ramazan ayında bazı bir hastalıqlarğa oğrağan din qardaşlarımızğa, umumen insanlarğa Şifalar nasip eylesin, çünki Ramazan ayında, bilgenimiz kibi, dualar daa büyük ziyadesinen qabul etileler ve belkim de hastalığı sebebinden orazasını tutıp olamağan din qardaşlarımız yazıqsınadırlar, bizge baqıp suqlanadırlar. Olarğa da Allah Taalâ şifalar nasip eylesin ve olardan da Haq Taalâ razı olsun. Sayğılı dostlar, işte bu Ramazan ayında bizler daa neler yapa bilecegimizni mahsus rubrikamızdan bilemiz. Hayırğa doğru rubrikamız bar ve o yerde meraqlı tevsiyelernen tanış olamız. Yani Ramazan ayımıznı nasıl şekilde daa semereli, daa hayırlı yapa bilgenimizni bizge Secilil qardaşımız ayta ve bugün bizge o, teravih namazınen bağlı bir tevsiyesini azırladı. Keliñiz, nasıl tevsiye olğanını onen ondan ögreneyik, onen beraber buña diqqat ayırayıq. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bu mubarek aynıñ eñ büyük qıymetlerinden biri teravih namazıdır. Buna baqmadan, bazı insanlar bu namaznıñ qadirine yetmeyler, yürekleri boş qala ve sadece ağır areketlerden soñ ayaqlar ağıra. Keliñiz, faydalı tevsiyelerimiznen tanış olıp, teravihlerimizni hoş ve semerenen keçireyik. Başlayıq. Teravih namazları iftardan soñ keçirile ve ağırlıq duymamaq içün bir çoq aşamaycaqsız. Çoq aşamaycaqsız ve namaznı qolay-qolay yapacaqsız. Sağlam ve faydalı yemeklerni seçmege tırışıñ. Ekinci, bu namazğa pozitiv tüşüncelernen ile keliñiz. Yani bazıları tüşüne ki, bu namaz pek uzun, monoton, yavaş. Böyle kibi fikirleriñiz olmasa, teravih sizge fayda ketirecegini bilseñiz, semereli olursıñız. Üçünciden, añlamaq. Yani. Yani namaznıñ bütün sürelerini evelden tercimesini ögrenmek ve onı yapqanıñızda mıtlaqa manasını bilmek. Sözler içiñizge siñsin, ayetlerni teren manasını añlatmağa, añlamağa tırışıñ. Ve dörtünci, teravih dostnı tapıñ. Yani adette teravihlerge barmağan qonşumızğa cemaat namazına barmağa teklif etiñ, beraber yol meraqlı olur ve sevap qazanırsıñız. Cemaatnen birleşkeniñizni is etiñ. Bütün bu vazifelerni, tevsiyelerni becermege tırışıñ ve gece namazları hatırañızda qalır, olarnıñ faydası duyulır ve hususan Ramazannıñ soñki geceleri de qolay keçer. Alla yardımcı olsun, körüşkence! Ebet, sayğılı dostlar, unutmayıq bunı, teravih namazı bizge Allah Taalâ tarafından Ramazan ayında bahşış etilgen bir nimettir. Yani diger aylarda bizler teravih namazını qılıp olamaymız ve bu teravih namazlarını bizler camide qılsaq, belkim de bunıñ, yani belki de degil, mıtlaqqa, inşallah, onıñ sevabı daa qat-qat artacaqtır. Ve bu, elbette ki, yani teravih namazları bizlerge Ramazannıñ lezzetini daa yahşı añlamağa yardım etedir. Elbette ki, qadınlar böyle camige barıp teravih namazlarını qılıp olamasalar da, olar belkim de eñ azından camige erkeklerini yollap, soñ olardan teessuratlarını ögrene bileler, kendileri ise teravihlerni evde özleri qılalar. Elbette ki, bilgenimiz kibi, teravih namazını mıtlaqa camide qılmağa degil, kerek degil, yani Evde de qılınması mümkün. İnsannıñ canına ne qadar hoş kelse, istese dört rekât, istese sekiz rekât, istese on rekât qıla bile. Elbette ki, böyle sünnetke köre daa uyğun şekilde 20 rekâtnıñ qılınması tevsiye etilmektedir. Ve şimdiki vaqıtta Qırım camilerinde 20 rekât beraberlikte qılmaq büyük bir imkândır. Ve Böyle vaqıtnı hatırlasaq, saat on birden soñ teravih namazınıñ vaqtı kele ve bu vaqıtqa camige aşıqmaq kerektir ve cemaatnen beraberlikte kene de iftardan ğayrı teravih namazlarına da birleşmege mümkün, bu da cemaatnıñ birligine sebep oladır. Ve, sayğılı dostlar, bizler evel haber etkenimiz kibi, bizler bugün Bulğanaqnen canlı bağ quracamız ve o yerde bizim çekim taqımımız çalışmaqta, o yerde de bugün iftar keçirilecek ve iftardan soñra teravih namazı qılınacaq ve kene de bu Bulğanaq köy cemaatı kene de beraberlikte birleşecektir. Ve şimdi biz o yerdeki çekim taqımımıznen canlı bağnı bekler ekenmiz, bizim o yerdeki taqımımız endi azır, maña haber etkenleri kibi, keliñiz olarğa söz bereyik ve şimdiki vaziyet nasıl olğanını olardan sorayıq. Selâm aleyküm tekrar Zemine, neler bar sizde, neler olıp keçe, insanlar endi toplaşıp başlaymı? Ve umumen alğanda o yerdeki müit nasıl eken aceba? Buyurıñız. Selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler. Biz beraberlikte endi camige keldik ve endi körgeniñiz kibi insanlar toplaştı azar-azar ve biz iftarğa azırlıqlarnı köremiz. Sofralar caminiñ içinde donatıla. Asılında caminiñ özüne keçer ekenmiz, cami 1991 senesi Yerli cemaatnıñ teşebbüsi ve maddiy destegi ile quruldı. Körgeniñiz kibi, o, tabiatta yerleşe, etrafta kerçekten de güzellik ve yahşı müit. Ve şimdi yanımızda Milliy Meclisniñ, yerli meclisniñ sakini, yolbaşçısı Aziz bey Sadıkov buluna. Aziz ağa, selâm aleyküm. Aleyküm assalam. Aziz ağa, mına şimdi biz Ramazan ayına keldik. Siziñ köyüñizde nasıl deñişmeler oldı ve nasıl siz bu aynı beraberlikte qarşıladıñız? Mına Allah qısmet etken eken, biz 1989 senesi mına bu Bulğanaq köyüne köçip keldik. Bunda bugünki künde Eki biñden çoq qırımtatar halqı yaşay. Pek beraberlikte yaşayıq biz. Mına, bu camimizni qurğanda özümiz beraberlikten qurdıq. Bu küngecek episi işlerni özümiz yapıp kelemiz, Allağa şükür. Terabih namazlarına, orazada yüzden adam çoq ola bizde. Mına, er yılı orazada bunda iftarlar beremiz. Cemaatlarnı başqa yerlerden çağıramız, misafirler çağıramız. Beraberlikte bunda em de iftar beremiz, em de teravih namazlarını keçiremiz. Ya bu sene bir de bir deñişmeler barmı, insanlar faallermi? Bu yıl bizge, mına Allahnıñ amırınden, bu yıl biz bir balaban özümiz, episi Allahtan kelgen işler, bir balaban bir iş yaptıq. Biz özümizniñ köyümizde medrese açıldı. Bu Hafiz medresesi olıp, bu Ukraina boyunca mına eñ balaban medrese oldı. Bunda kelgende on üç talebe edi, mına bugüngi künge kelgende bir 27, 28 bala oquy. Bular da episi bizge kelip, bizden beraberlikte mına bunda terabih namazını beraberlikte oquyıq. Mına biz bu şey biz içün pek balaban bir mühim iştir. Aziz ağa, ve elbette, sayğılı teleseyirciler, bu ayda biz er kesge muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Ve, sayğılı teleseyirciler, men eminim ki, siziñ evleriñizde de şimdi büyükten-büyük azırlıqlar olıp keçe. Demek, keliñiz, bizim Bulğanaq köyüniñ sakinleri ile beraberlikte azırlıqlarnı köreyik. Şimdi ise biz studiyağa söz beremiz. Çoq sağ oluñız, Emine hanım. Ümüt etemiz ki, sizde o yerde lezetli yemekler olur. Bizge de birazçıq qaldırsañız, pek memnün olurmız. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı seyirciler, bu Bulğanaq köyünden canlı bağımız edi ve o yerde, bilgenimiz kibi, bugün cemaatnen beraberlikte iftar olacaq. Eminim, Qırımnıñ diger qasabalarında da, eñ azından, belkim de, on qasabasında, ya da ondan da ziyadesinde bugün daa iftarlar olur. Alla cümlemizden tutqan orazalarımıznı qabul etsin ve bu kibi iftarlarnı cemaatnen beraberlikte keçirmege teşebbüs köstergen vetandaşlarımızdan da razı olsun, yani olarnıñ keçirgen iftarlarını qabul etsin deymiz. Sayğılı dostlar, elbette ki, bu mubarek Ramazan ayında neni hatırlay bilemiz? Bu Ramazan ayı bizler içün büyük sevaplar içün bir fırsattır. Lâkin bundan daa müimi, belkim de bizler içün bu deñişmek vaqtıdır. Yani Quran-ı Kerimde oraza ayı aqqında söz yürsetilgende, yani Ramazan ayında oraza emir etilgen vaqıtta, Haq Taalâ ne dey? Belkim de sizler taqva saibi olursıñız. Tünevin bizler studiyamızda sayğılı Esadullah ocamıznen taqva duyğusı aqqında söz yürsetken edik ve o bizge, yani Ramazannıñ asıl maqsadı taqvadır, dep aytqan edi. Keliñiz bu sözlerge Bu yayınımıznıñ soñunda kene de diqqat ayırayıq ve belkim de Ramazannıñ bu ulu ğayesine daa çoqça diqqat ayırayıq. Ve elbette ki, taqva duyğusı bu, bizim Allahnen olğan munasebetimizniñ köstergiçidir. Yani bizler Allahtan ne qadar saqınamız, Onıñ ğadabından ne qadar qorqa ekenmiz aceba ve Onıñ sevgisine ne qadar muhtacmız, Onıñ sevgisine ne qadar çoq areket yapa ekenmiz kibi sualge kendi kendimizge cevap bereyik, sayğılı dostlar. Ve bu yöñelişte, elbette ki, bizler Peyğamber Efendimizden misal almaq kerekmiz. Ve bu mübarek daqqalarda keliñiz, kene de belli musulman yırcısı Sami Yusufnıñ Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm aqqında yırlağan bir ilâhisini diñleyik ve bu Ramazan aqşamınıñ coşqusını daa arttırayıq. Ve keliñiz, beraberlikte bu video levhanı seyir eteyik. I know I'm waiting, waiting for something, something to happen to me. This waiting comes with trials and challenges. Nothing in life is free. My Lord, show me right from wrong. Give me light, make me strong. I know the road is long. Make me strong. Sometimes it just gets too much. I feel that I've lost touch. I know the road is long. Make me strong. I know I'm waiting, yearning for something, something known only to me. This waiting comes with trials and challenges. Life is one mystery. I wish that somehow. the way it was. I beg for your mercy. My Lord, show me right from wrong. Give me light, make me strong. I know the road is long. Make me strong. Sometimes it just gets too much. I feel that I've lost touch. I know the road is long. Make me strong. My Lord, show me right from wrong. Give me light, make me strong. I know the road is long. Make me strong. Sometimes it just gets too much. I feel that I've lost touch. I know the road is long. Make me strong. Ebet, sayğılı dostlar, işte dua vaqtı da yaqınlaşmaqta. Yani bir qaç daqqadan soñ, daa doğrusı, saat doquznı 35 daqqa keçkende Aqmescitte ezan oqulacaq. Bizim daa 14 daqqa vaqtımız bar ve bu daqqalarnı duanen keçirsek, elbette ki, yahşı olur. Ve bu Sami Yusufnıñ türküsinde aytılğanı kibi, My Lord, make me strong, yani Allahım, bizlerni küçlü et demektir bu. Bu da pek küçlü duadır, sayğılı dostlar. Kerçekten de bu Ramazan ayında bizge daa çoq küç kerektir. Ve ne ayta bilemiz, Allah bizim cümlemizni kerçekten de küçlü eylesin ve belkim de iftar vaqtında bizge bizim yemeklerimizni de bereketli etip, bizge beden küçüni de bersin. Meselâ, bizim soframızda neler bar, malüm olğanı kibi, şerbet tatlılıqları bar ve olar da insannıñ em bedenini, em de ruhunı, em de zeinini küçlendire bileler. Eminmiz ki, bunda ve sizge de şerbet tatlılıqlarını tevsiye etemiz, sayğılı dostlar. Bu yayınımıznı ise kene de küçlü duanen yekünlemege isteymiz ve keliñiz, bir daqqa devamında ATRnen beraberlikte ve ondan soñra endi iftarğa qadar kendi kendimizge Allahnen baş-başa dua eteyik ve Allah Teala cümlemizniñ dualarını qabul etsin, cümlemizni küçlü etsin ve yarınki orazalarımıznı da hayırlısınen keçirmege nasip eylesin. Allah cümlemizden razı ve memnün olsun. Sağlıqnen qalıñız. Selâm aleyküm. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalnız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster. Lüt ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey, Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım! Bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim, bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol. Спонсор программы «Торговая марка «Шербет». Истинный вкус Востока.